Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Amin i ja pa pe kita ringan, Dibata tetap si nemani kita, Dibata tetap si mpersadaken kita i bas teruh perkuah ateNa. Moria kekelengen Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta i bas tanggal 30 Juni seh ku bas tanggal 6 Juli tahun 2024. Alu bahan ogenta i jenda si enggo isikapken man banta, ibuat i bas Keluaren 4 ayat 24 seh ku bas ayat 26. Keluaren 4 ayat 24 seh ku bas ayat 26 iogeken kami man banta kerina. I bas perdalanen ku Mesir, i bas sada ingan erberngi ijumpai Tuhan Musa janah ibunuhna atena ia. Minter ibuat Sipora sada batu si ntelap isunatkenna anakna. Jenari ikuitna alu jukutna ndai nahe Musa. E maka Musa la surung ibunuh Tuhan. Erkite-kiteken peraturen sunat e ikataken man Musa nina, "Situhuna kam kap perbulangen dareh man bangku." Seh jenda pengogen Kata Dibata. Temata minggu enda njagai kebadian jabu. Dalam tulisan kecil jenda Moria jadi pasu-pasu man isi jabu. Kekelengen ni Tuhan, metode PA-nta minggu enda meditasi. Jadi, seandaina tidak memungkinkan pe kita ngelakoken meditasi, tapi mari dage kita banci sharing ntah pe berdiskusi kita i bas kita ngelakoken PA Moria minggu enda. Amin gia la kari silakoken metode PA-nta e me kap meditasi, tapi setidaknya siorati Kata Dibata enda guna banci nambahi pemetehta kerna bahan renungenta minggu enda. I bas Keluaren 4 ayat 24 seh ayat 26 enggo siogeken ndai uga kerna kegeluhen jabu Musa, i jenda siidah maka ndeharana Sipora, ia ngelakoken persuruh Tuhan, e me kap kerna peraturen sunat, i ja sikin e arusna ilakoken sekalak bapa ntah pe perbulangen i tengah-tengah jabu, tapi i jenda siidah i bas ayat 26b, erkite-kiteken peraturen sunat e ikatakenna man Musa nina, "Situhuna kam kap perbulangen dareh man bangku." Jadi, i jenda siidah makana Sipora ia labo itimena kal dilakina enda ngelakoken sunat man anakna. Tapi ketika dia tahu bahwa sunat enda arus ilakoken ia sue ras peraturen paksa si e, Sipora i jenda ilakokenna nge tugas sikin arusna pe ilakoken perbulangenna. Kekelengen ni Tuhan, adi siidah kerna uga perilaku Sipora enda, dia sudah menyelamatkan suaminya bage pe menyelamatkan keluargana. Jadi tulisan kecil i bas bahan PA Morianta minggu enda Moria jadi pasu-pasu man isi jabu. Sejauh ja nge kita enda selaku Moria, enggo jadi pasu-pasu man isi jabunta. Sejauh ja nge kita Moria enda sudah menjadi pasu-pasu nandangi perbulangenta. Sejauh manakah kita Moria ini sudah menjadi pasu-pasu bagi anak-anak kita? Ola kari siakap ngenca kita enda jadi pasu-pasu, ternyata suami dan anak-anak kita tidak merasa senang atau bangga dengan kehadiran kita. Kenapa? Banci saja erkiteken pengerananta sering menyakiti suami dan anak-anak. Banci saja erkiteken lagu langkahta tidak menunjukkan perilaku seorang ibu, ntah pe perilaku seorang istri yang memang benar-benar bisa menjadi contoh. Jadi, i jenda siidah Moria jadi pasu-pasu man isi jabu, mari dage kita selaku Moria, selaku ndehara, selaku nande, ngasup kita mereken contoh si mehuli man isi jabu, bage pe kehadiran kita itu bisa menjadi motivasi, menjadi berkat, menjadi semangat nandangi anggota keluarga. Adi siidah ndai i jenda Sipora, ya, i bas ayat 24 ndai, i bas perdalanen ku Mesir, i bas sada ingan erberngi ijumpai Tuhan Musa janah ibunuhna atena ia. E maka, i jenda siidah uga Sipora ya, dia berinisiatif, minter ibuat Sipora sada batu si ntelap, isunatkenna anakna. Jenari ikuitna alu jukutna ndai nahe Musa. E maka Musa la surung ibunuh Tuhan. Di sini kita bisa melihat bagaimana Sipora melindungi suaminya, melindungi keluarganya. Dia langsung memiliki inisiatif untuk menyelamatkan keluarganya. Jadi kita selaku nande, selaku ndehara, selaku Moria, kita juga harus menjadi Moria yang memiliki inisiatif yang baik untuk bisa menyelamatkan keluarga kita, menolong keluarga kita, termasuk pe menjaga nama baik keluarga kita. Kekelengen ni Tuhan, adina sioge jenda kerna temata, njagai kebadian jabu. Jadi, kita selaku Moria, selaku nande, selaku ndehara, mulailah dari kita untuk menjaga kekudusan rumah tangga kita. Ola kal sempat sibenaken untuk bermain-main dengan orang lain, Si e kari si kin memang dampakna banci njedai hubungenta ras isi jabunta. Jadi, perlu kal sijaga kinibadian perjabunta. Adi lit pe masalahta, mungkin ada persoalan kita bersama suami kita, labo perlu siumbar-umbar bas dunia maya bage kira-kira. Sabap genduari banyak juga wanita-wanita si lanai bijak. Lit masalahna ras perbulangenna, umbar tama ku Facebook. Lit masalahna ras anakna, umbar tama ku Facebook. Lit masalahna ras nina turangna, tulis bas status. Janganlah seperti itu kita sebagai Moria. Jadi, i jenda kita ya, njagai kebadian jabu, bukan hanya njagai kinibadian jabu secara biologis yang perlu kita jaga, tetapi janganlah kita membuat aib dalam keluarga, ntah pe mengumbar aib di dalam keluarga. Ertina, uga kita selaku ndehara njagai kinibadian perjabunta, mana tau, ntah lit pe perbulangenta e, la bagi sura-suranta, la bagi si iarapken kita, janganlah itu alasan kita untuk merusak kekudusan rumah tangga itu. Ola e alasenta untuk bisa bermain-main kita bergaul dengan siapa saja yang akhirnya nanti bisa merusak isi jabunta. Moria kekelengen Tuhan, uga kita njagai kebadian jabunta, i jenda perlu kal komunikasi yang baik dengan suami. Gelahna kita pe sada perukuren, sada tujuan kita ras perbulangenta. Bage pe menjaga komunikasi yang baik nandangi anak-anakta, ula kari kita selaku nande, selaku Moria, kita siakap rusur si pasna. Tapi perlu ka nge kita pe selaku nande, selaku Moria, si introspeksi ka dirinta, apakah memang yang kita lakukan itu sudah bertujuan yang baik untuk anak kita, enggo nge enda tujunna yang terbaik untuk keluarga kita. Jadi, ula ka kita tidak bisa dikritik di dalam keluarga sebagai nande, selaku ndehara, sebagai Moria i tengah-tengah jabunta. Tujunna jenda gelah Moria sada nggargari perbahanen Sipora nelamatken kegeluhen jabuna. I jenda Sipora idahna kerna kegeluhen suamina terancamlah ninta, ya. Sabap i jenda ndai ijumpai Tuhan Musa janah ibunuhna atena. Jadi, sudah terancam situhuna enda akan mati bage kira-kira. Jadi, Sipora i jenda berinisiatif untuk menyelamatkan kegeluhen jabuna alu i jenda ndai minter ibuat Sipora sada batu si ntelap isunatkenna anakna. Jadi, la ia tertaren-taren, la, yah pagi kedun bage lang. Tapi ketika memang dia tahu itu harus dilakukan, isunat anakna, dia langsung berinisiatif untuk melakukannya. Kekelengen ni Tuhan, kita pe selaku Moria, Jadilah kita Moria-Moria yang puna inisiatif yang baik. Jadilah kita menjadi Moria-Moria si ula tertaren-taren, si ula terpagi-pagi. Kalau waktunya sudah tepat, lakukan aja begitu. Ertina, janganlah tunggu hari esok, kalau bisa sekarang kita lakukan. Kerina perbahanen si mehuli e, nggak mesti besok atau lusa, nggak mesti minggu depan atau bulan depan. Tapi di mana ada waktunya, ketika memang kita bisa melakukan yang baik, kalau sekarang, bisa kita lakukan baik, kenapa mesti tunggu hari esok? Jadi enda pe penjemba man banta selaku Moria, Makana erlajar kita bagi Sipora enda melamatken kegeluhen jabuna. Mari deh kita selaku Moria-Moria pe, belajar kita untuk bisa menyelamatkan kegeluhen jabunta, menjaga nama baik keluarga kita, njaga kinibadian perjabunta, bage pe menciptaken keharmonisan i tengah-tengah rumah tangganta. Sipeduaken jenda gelah Moria pe ngkuhi seisi jabu gelah rembak ras Dibata. Jadi, siperlengkapi keluarganta gelah banci rembak ras Dibata, simulai dari kita. Ula kari sisuruh anakta ertoto, kita pe malas ertoto Moria. Sisuruh perbulangenta ertoto, kita pe lo pernah ertoto idahna muat tunduh e. Sisuruh keluarganta ngoge pustaka, kita pe malas ngoge pustaka. Sisuruh perbulangenta Mamre, kita pe malas PA Moria. Sisuruh anakta PA KKR, PA Permata, kita pe malas PA. Sisuruh anakta rajin ku gereja, kita pe malas ku gereja. Jadi, ketika memang kita ngajuk anggota keluarganta guna rembak ras Dibata harus mulai dari diri kita. Uga kita memperlengkapi anggota jabunta gelah rembak ras Dibata dimulai dari diri kita. Kita tunjukkan kepada keluarga kita, "Begini loh aku," gitu. Artinya kita mulai dari hidup kita yang memang lit i je kesabaren, megenggeng, ya. Jadi, megenggeng kita ngarak-ngarak keluarga. Uga kita sabar mendampingi anggota keluarga, perbulangen ras anak-anak, labo kerina bagi ukurta. Dirinta enda pe labo bagi ukurta. Lit ka rusur keluhenta. Kurang sikap siakap rusur uista. Kurang cocok siakap rusur kerna kegeluhenta enda, dimbur kita mbur siakap, kertang kita kertangta siakap me bage. Em tandana kegeluhenta enda pe labo bagi sura-suranta. Jadi, me wajar nge kak ndu, perbulangenta, anakta, mon-mon labo ka bagi sura-suranta. Tapi amin la pe bagi sura-suranta, i jenda me kita iajuk seperti Sipora enda, sanggup tetap menyelamatkan kegeluhen anggota jabu. Ertina, janganlah kita Moria ini pula nanti yang selalu menciptakan kerusuhan dalam rumah tangga itu. Tapi maunya kehadiran kita sebagai ibu, sebagai ndehara, bisa membawa ketenangan, ketentraman di dalam rumah tangga. E maka, gelah Moria pe ngkuhi seisi jabu gelah rembak ras Dibata, mulailah dari diri kita, uga kita ncidahken ketutusenta ras Dibata, uga kita ncidahken biak-biakta si percayaken kuasa Tuhan. Adi kita pe ragu ngelalap man Dibata e, Enggo kita ertoto, nce ragu ka kita kai si totoken kita ndai. Bagaimana anggota keluarga itu bisa bertumbuh imannya kalau kita pun selalu hidup dalam keraguan? Maunya kita selalu hidup itu ya di dalam satu kepastian di dalam Tuhan. Ya, maka perlu kal kita ngkuhi seisi jabu gelah rembak ras Dibata. Mungkin banci kita ajak anggota jabu kita baca firman, ibadah rumah tangga. Jadi, i jenda Moria jadi pasu-pasu man isi jabu, arah pengerananta malem min ate perbulangen ras anak-anak, arah pendahinta teridah kita mejingkat. Langa adi malas-malasen nge kita je rusur murde kita. Melo kak nu banci kita jadi pasu-pasu. Memiliki tanggung jawab sebagai istri, memiliki tanggung jawab sebagai nande, bertanggung jawab kepada anak-anak, sebagai istri bertanggung jawab kepada suami. Bisa menjadi contoh dalam perilaku, dalam berpakaian, bisa kita menjadi contoh. Ula kari siajari anakta, "Bagenda mehamat, nakku," kita pe la mehamat me bage. "Bagenda, nakku, gelah ratur rumah e," kita pe la ratur. "Bagenda, nakku, gelahna banci mejile sekolahndu e." Tutus erdibata ninta. Kita pe song-song nge erdibata. Jadi, i jenda uga kita ngkuhi seisi jabu gelah rembak ras Dibata, itu mulai dari pribadi kita, mulai dari kegeluhenta bisa kita menjadi contoh kepada suami dan anak-anak. Maka, i bas jaman genduari enda, perlu kal kita menjaga komunikasi yang baik di dalam rumah tangga, Gelahna ola sempat tercurna keluarganta, gelah ola sempat ceda kinibadian i tengah-tengah jabu. Mana tau ntah lit pe perbulangenta, ntah lit pe mamrenta, mana tau, erpengarapen kami la lit me bage. Mana tau, ntah lit pe darat gutul ia, ntah pernah ka pe ia kedaten erbahan si la mehuli, ntah pernah pe ia mengecewaken kam. Moria, si megiken Kata Dibata enda, ola ka ibahanndu ka balas dendam alu ikut-ikutndu perbahanenna si erdosa ndai. Jadi ola kari perban gutul perbulangen e darah dah, ia aku pe beluh nge teta ka, siban ka. Berarti kita enggo seri ras ia meleketna me bage. Sekali pe ia ntah enggo gutul darah dah, ertina ntah pernah pe kecewakenna kam, Ya, maapken ia, berekenlah kesempaten man bana untuk berubah, bage. Ola kari erkiteken Ia enggo gutul dara dah. Ih, bahanndu ka bage guna ncedai dirindu. Berarti i jenda lanai njagai kinibadian jabu me bage. Ertina kejahatan dibalas dengan kejahatan. Jadi, mindo kal kami man banta kerina Moria kekelengen Tuhan si ngaloken Kata Dibata enda. Sekali pe mungkin kita mendapatkan kekecewaan dalam rumah tangga kita. Sekali pe mungkin perbulangenta la bagi sura-suranta. Sekali pe mungkin anak-anak e mon-mon tidak berkenan di hati kita. Tapi ola e sebagai alasan man banta untuk membalas dendam, melakukan hal-hal yang tidak baik di dalam kehidupan e. Ingetlah, jabunta enda e me kap pemere Dibata. E maka kita harus bertahan dan berjuang mempertahankan kinibadian i tengah-tengah jabunta. Jadi, adi la gia kari kita meditasi secara umum i tengah-tengah PA Morianta, i rumah pe banci nge kita meditasi, mengevaluasi dirinta, kita menenangkan pikiran kita, kita fokus kepada Tuhan, sigargari perbahanenta si selama enda. Apakah perbahanenta selama enda enggo jadi pasu-pasu man isi jabu, atau perbahanenta selama enda mengecewakan isi jabu? Apakah perbahanenta selama enda sudah bisa menyelamatkan kegeluhen anggota jabu? Ntah perbahanenta selama enda pe rusur ka meresahken anggota jabu? Jadi, secara pribadi pe banci kita bermeditasi, mengevaluasi dirinta, mengosongkan pikiran kita, mengundang Tuhan masuk dalam hati kita. Janah jujur kita di hadapan Tuhan, apa yang sudah kita lakukan selama ini dalam hidup kita, dalam rumah tangga kita, bage pe i bas erkiniteken. Ertina, i bas kita bermeditasi pe secara pribadi, mari kita ungkapkan. Apa yang mau kita ceritakan sama Tuhan, ceritakan. Mungkin lit si la bagi sura-suranta, kataken man Tuhan. Mungkin ada impian kita yang belum tercapai, kataken man Tuhan, turiken man Tuhan. Janah i bas kita bermeditasi enda pe, biarlah Tuhan yang bekerja untuk memulihkan hati kita, untuk memulihkan kehidupan kita, termasuk pe memulihkan keluarga kita. Moria kekelengen Tuhan, adi kin memang mana tau lit i bas jabunta pe kita Moria enda. Ntah i bas jabunta pe kurang harmonis kita. Kita enggo tutus ku gereja ras beribadah, mamereta lang. Langa terajukta mamereta, langa terajukta anakta. Jangan pernah ragukan kuasa Tuhan. Ola erkiteken ia la tutus kita ka pe enggo kada surut ka erkiniteken, ola bage. Tapi i bas ia la tutus e pe, cidahkenlah lalap keleng ate Tuhan man bana. Labo perlu sihakimi. Tapi perlu sipersingeti e pe alu dem keleng ate, ola alu jungut-jungut. Cidahken lalap perbahanen si mehuli. Kami percaya, dengan kebaikan sekeras apa pun seseorang itu, dia pasti akan berubah pada waktunya. E maka erpengarapen kami kita kerina Moria kekelengen Tuhan, si ngaloken Kata Dibata i bas PA Moria minggu enda. Tetap kita ngasup njaga kinibadian perjabunta. Sipertahanken jabunta erkemalangen man Tuhan, jaga komunikasi yang baik dengan suami dan anak-anak. Bage pe adi lit perbeben i tengah-tengah jabu, pindo gegeh man Tuhan. Labo perlu kita berguru kepada manusia, tapi cukuplah kita berguru kepada firman Tuhan lewat Pustaka Si Badia. Jadi belajar kita seperti Sipora enda ndai. Bas lit ancamen man perbulangenna, dia langsung ambil tindakan, ertina ijagana keselamaten perbulangenna, ijagana keselamaten jabuna, alu ngelakoken perintah Tuhan. Kita pe bage kang. Adi lit pe perbeben si nderpa kegeluhenta, ntah lit masalah si la ngasup perbulanenta untuk ertina mengantisipasisa, Jadilah kita menjadi Moria-Moria yang pemberani, Moria-Moria yang berkualitas, Moria-Moria yang punya inisiatif yang baik, Moria-Moria yang memang berani melakukan kebenaran. Kami percaya, Dibata kari si pengasup kita, guna tetap kita mengandalkan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Dibatalah si pengasup kita, guna njagai kinibadian jabunta. Dibatalah si pengasup kita, guna banci kita enda jadi pasu-pasu man isi jabunta. Jadilah menjadi Sipora-Sipora yang baru dalam hidup kita, Moria-Moria masa kini yang tetap menjaga kekudusan rumah tangga, tetap mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya, tetap menjadi contoh nandangi anggota jabunta. Amin.